Форма интые парадной костюм но бальной дэрем, строен ветлон интые вальс но мазурка. Быдэс элькунысьтымы кадетъёс эктонын бергало. Можгалась 10 номеро школаысь пиналъёс та баллы кема дасяськизы ини. Ижкаре тужгес но устоосыз эктӥсьёс лыктӥзы. Иван Бочкарёв паркет вылын но нылъёслэсь бере уг кыльы. Угось эктыны дышетскон, строевой подготовка, школаязы артэ сыло. Ми, ну, кема ик дасяським, мазурка тоже дасям, сэре вальс дышетским эктыны. Кудӥзлы секыт, кудӥзлы ӧвӧл. Ну, мыным тани капчи со сётӥськиз. Мукетъёслы тоже капчи кадь. Кадетъёслэн балъёссы нырысьсэ Александр Первый эксэй вакытэ улонэ пыӵаны кутскизы. Соку Петербургысь тужгес бадӟым залын, Зимний дворецын, котькуд ар бадӟым шулдыръяськон радъяськылӥз. Али элькунамы сям-йылолъёсты нош ик берыктыны туртто. Кадет классъёс усьтӥсько бере, балъёс сярысь вунэтыны уг яра. Та ужрадлэн туж бадӟым пайдалыкез вань. Нылпиосты будэтонъя но, будэтыку но, соос мед тодозы, кыӵе вал азьло аръёсы йылолъёс. Азьло умой эктыны быгатӥсь адями дышетскем шуыса лыдъяське вал. Угось балъёсы тужгес устоосыз гинэ шедьылӥзы. Мон малпасько, та ужрадлэн кулэлыкез со бордын, что егит нылъёс но пиос, пичиос но бадӟымъёс эктон пыр асьсэзы мукет сямен валаны дышозы. И мыным туж йӧтэ та чебер форма, азьланяз асьсэ бордын ужаса, нылпиос содержательной частеныз, малпаськонэн, ответственностен, асьсэ воспитать каронэн соответствовать ог-огзылы тупась мед луозы. Вероника Ваулина, Надежда Николаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.